Ako whaku limari. Ki maya. Kala maya au. Ki maulunga o le kako kumalo. Ki mai pai o lia lua. Maru ya sapiska. Ia maulunga wale. Wale li ainga. Kai o fue. Fio le mapu. Ia mau pu. Ngangel paia maulunga wa. Malu maulunga ya ke olfa ku fanganga Fio saleu. pesca. Mau sole. Pule lofa. Malu maulunga wa. Pule fia mal pule ko kamai. Al kufunga male. Pa kufunganga. Malu ya sale aula. Ia lo moka i vai koko. Funga pule mal kufunga ko Ia kamai. wala fionga le limingska. Fionga le lifo mai. Funga pule mal kufunga ko kama. Ya, mal kufunga Malu le ko kumalo. yasu. Ya. Ole fo mai koka mai. E ia le paia maolunga o mamalu e whaau whingikao ngai kai au. A le wa uku le malama le kula o maunga o kako o fisi le whai le rofo le ri. A le mai la o fionga le parimia. Fionga la auri le mari e koa pona kai vao. A koe le e mai le fionga le sui parimia. O fionga le konga kalai konga le moko Samoa. Ngange le mawalunga le sa whainga o ming skal ka pengeka. Ming skal ang rango. Ia malkako vaenga whaau whai. Ako kua le kua Samoa ukas. Alo fol ka puai. Alo se fua. Alo le se fua Au mai masau kia mai basi. Lange mamari ngai kai au fu le ang le nei ma se fua Sa mamie. inga far ku makaus. Ia inga ka pa. Lo ka ku malo malos. Ia le ri ngai kai au fu ka ku fei loa. E mo ia upo le akungu e loa lava le aso i longa langu. E se po le langu o ligei aso. Ali lava. Ia o ke mangako se lao le leile mo ligei ngu e malanga mai sa la fai. O le aka whaia, kua ngi waka. Wa leo a piu ka whenga i o ngaru ka kā. Au ke moai kai ale whakinga ma kau kāre kau rei wasa. Urau! Ia se koe ka pulanga ia so whapengei pe a fuasisi. O le leo nga foia leo penga u ka lingilingia le lupepe u ka whai puea le malu ma le kalimalu.
fai puea le makila ma leo wheloa. Ai ngai la sa mako whamakalanga le angal whangua malonga kapua whangua. O le ele malonga sa kurau. Kurau kua le pea ma vai kanguku. Hia oi ka pau kama le whale malo ma le koa. Pule lua ma le whai ngā ma le sa whai ngā pule. O le aka malau kuau. Ai ngange whai whale aka ma le sa whai ngā. Whakurau. E leo ke lea le lau ngā sa le au langa whai lea mo mako sa e vea. Wa leo maluka wele ka eau ma le aso. Wa le fia mai ala o fianga le palimia le maloku ko kasi Samoa. Tai. O fianga la uli le mali e koa. O laka i wa Fosi Smith. Ai le fia mai le fianga le Faf kalai le moka. La o fianga o pau. E ngange whai lo lua sase lua. La o fianga muripola. La o fionga ko lupe o sembo. Lua fionga sui pali mia lima kam ye nga ruenga. Ai kai ngangel sa fa inga mi ska filial ka pengeka le malo ku ko kas. Mai se foi o ko so akau le mai pa ia maulunga e ming ska lango. Ma ko ke fa ku lo aku. Aku lo foi pa ia Samoa o pok. Pai un kako au fakasi e mori mawinga ngai kai au ma le fa moe. O pai au Samoa le aka oko. Leo ia sa mako fam kalang. Wa mamalu a pu mau e o lava il fa vau. E le kau kalainga se leo sa le au la wa Samoa. O umau ko fi ko fa le la au ngai funga. Kau ko laia. E le akonga mamalu. Ai ka winga leo sa mako fam kalanga. Ai au fa kai. O le kako fa kai le kua la uli le mali ko. Ta mako fa kali lava. Tama ko whakari lava. Je ie ko ai whangua. A wale a puru ko whanga ma le whalaefu. E ngai eila o whionga ma le ngasi. Se ma alo kari ki ngā. Alo le whakokoa. Tai lava. Ia ngai le whaingo whiaso pe au mai whainka ia kako. E ma alo le koa. Anga pongi makakalo Samoa se ie koe whaol kia mai whangua. Dangor kai wa umang kofi ele kua. Sei kai ka ko malo. Ole mai la sa le mo mako fa. Pelo ya ku lo fa lo kala au mai. Man fa ol kia mai fangua. Ale o ku kai fangua lo sa. Le o ku kai fangua lo sa folau. Le o kan ko silfa ya ni ku as fa kai le ku. Tai le kua. Ah mangaku or kangaka ele or fingangalo le kua wala or kangaka ele wala yo le kua ai fa fe kai le kua mangaku mai so kako fa ka wa kali mai le kua ya kako kalo ale o kako fa sangai ile aba kuli male aba fa mangaku le ngai kuas or fa kai le kua o kako silfa pa kai fu ile sa le out le nga se ngu mo ngai wa ka ko feilo ai nga ua maea o nga usuia le u ai fongo le parliament yo sa bango e mo le ko le nga fa kai au pau le nga lai ma ko ke fa longo mo li mau e mai ale kalo makua e mali le loko ma lo ko fa lo fionga e longa ki e malie fai mali e ko fanga nga mako mai ko winga nga e fa foi ai mau ko sa kali file mu ni liu e seng ngai ko ka mai mali ko ka fa kai malo ko fai lo fionga alo
Kai foi no sa se lua. Muli pola ma koe lupe. Langa lai fa masingo Samoa. Na ma ko ke fa masingo mai. Nadi. Ai ma ko ke fa masingo mai. Ma lor ko al ko fa. O le ale so o le vasa o le ama kangiangi. Ko a. Ko al ko fa. Wange e woma. Ali. Ai yangi vevesi o kulai mai. Ya le mo le ko le nga fa kai e fionga mi ska. Anga le mako fa kai ya ko nga mako ko fo ile sa. Dai. Alor ko al ko fa. Se foi mi ska o filia mo ngi ka sanga wal pa inga e o nga ko ya. Mas se foi le lango ko uso ia mi ska lango ka pengeka. Le soa ia la ko fe au ma la ko nga luenga. Alo. Kai foi la o fionga fam sang. Kai foi le lango le fionga ya o pa. O ali pa le bengi usu fongo Samoa. O le o mai o nganga e bonga ngumela mo boka o ko ia Samoa mo ka ia le o ia fam kalanga ka ia silia ka ia nge ka ko silfa ia la Sai lava. do fionga al pandemia o nganga e bonga mulmua o ka mea sa mala u bonga sa le aula Fio la wanga mal ko fioli malu fale anga walam sela ke vanga vai fale malu sal murianga ke ngange foi sale aula wale fioli e lua mala ma pu sa pesca mo soli ke ngange sale aula le pule fa vai o le unu ai pule sa mo akoa al kamalen ko fiol moku anga le la ko finga le ya isi pule nge Kawala ko falo mo mai le meo ki fai aku ai kulo al ka ya mo leso. Dai sale aula. Ma ko o mai. Alo. Le fio aku ma ko fai pule. Dai pa wangi le aso sa wai. O le miska so i fu malo lo ingo skalainga ya va wa salu malo lo po. Af kai la uli le mali ko. Afkai nga e ke painga se whakauwao ngai makai. E ui ai nga le aunga i ko whinga e whawhikai. E ke painga songa sa whai e ni skao so i fua malo loi. Whawhikai lea ngengo, whawhikai kele la. Bongi lawa le kau kua vanga aunga ai ka ko vaenga whawhai sa kau kua ngungu. Mga lue. Ai leo le fa moe moe lea. E leo le fa moe moe lea. Le nganga leo le mako whafkai. O e ke pa inga si whakau vao. Leinga ia vao. Ia nge iumi sa mako whamkalanga. Au leo le a mako kaum whaia. Au le kui malo fia le ngengu e le whaia kua se upu. O le wa ele mako kofi o le biska. Mako manga ngawa i o mangi pa ya inga ko e mai mako ngofo fa mol mol o ka fa mol mol aku la uli le mali ko ya o ia le ngasial fa kang ka fa mol ak kangi u ale loko ya so uma po fe e le ngofo ngengu ang ka ulangi fa mai o pule fa vai o pule bua ale nganga ia lava. Ia ui lea la mako kau mwhai aku ia au kafa. Mai se mi ska lango ka pengeka. Ala mako whakala ulak, whaalawa aku e mi ska, e skai mi se whamkalak. Ai alo mai o lau whakamali inge, lau fionga ni pandemia. Leo mori aku la whasolo. Ai whaalo alo. Ai lava. Ai fa alo. Tau sang ako. Jan me alu lesi ai sau ko ki ko alu va sa. Tai. Poli sale aula. E palangi ya fakasi man suinga ya kako wa me ngei mo po. Tai.
Tai whaloalo. Tai whaloalo. Ei ole. O le awau, ia o le pusa pisupo mangi sila. Tai. O longa ufkai leo a moriak. Ya. Tai whaloalo. Sau kako. O le ia leang ko i vai kuku o le whakuangi uku e kasi a Samoa. Ia leo kala e ko whaila o fiong. Tai. Tai whaloalo. Whaloalo le. Au whala lei. Tai Ia, whaloalo. o le mea alofa le la o fionga e lua afe kala. Tai. Tai whaloalo. Ia, la o fionga le whangkalai. O ngā o pau, e au whao ku sa mako whamkala. A lor ko whai la o fionga. Alo mai la whakamalile. Leo mo muaku la whasolo. Tai whaloalo. Whangtalai. Tai leanga lei. Malo le tumalo. O le suinga ma le wala. Ai lava. Ai whakaaro. Ai whaea. Aulis. Le awau leo le pusipisu pongi sila. O longa ufkai lea. Tai whaloalo. Tai leanga lei. O whare la o fionga o pau. Tai. I anka oko i vai kuku leo kala ko whai la o fionga le whangkalai. Tai whaloalo. Whafkai ali ngai ngu ma lon ngalue, whafkai mo ngā luenga. Ia, o le mea lofa le la o fionga. Tai. Kasi le afe kala. Tai. Tau ia. Na mo mai pun. Ia. Puripola. Ele ai a se singo fuanga le lei ke malo loa ko inga lo savai. Ai fia malo lo mai e fia mo se malo lo ngale lei malo lo ku sala fai. O ko fale la o fionga su pali mi. Ke kus. Aftai Ya le whaloalo. mori aku le kusi le lima se lau kala. Ya e wi ai le o fio mai le fio ya ko lupe ngol kele ku kuangia ko fale le fio ya ko lupe. Tai. Sui pa ni mia. Tai manatu i le. Kako whainga malo. Ya, ale ko fale le fio sui pa ni mia. Mo moli ak foi lang ke kusi e lima se lau. Solai. Ya. O eles ko ingo makuor sa fa ingo ka ko ba nga fa fai. Tai. Alo mai lo fionga le mingska.
ko fale la ufiong. Tai whāloalo. Malo le kumalo. Boli aku lau ke kusi 5 salau kala. Tai whāloalo. Oi de naso. Ia la ufionga seve na putei. Ia alo mai. La ufionga ni iska. Ko fale la ufionga. Whāloalo. Ia momoli aku foi lau ke kusi 5 salau. Oi de na. Tala. Ia la ufionga ni iska ia e kasi ale maunga ka ke ngofo ai. Au le me ke ngofo ilalo au ngofo ilunga. Ai alo mai la ufionga ni iska ko fale la ufionga. Tai whāloalo. Tai ranga lei. Ia leo moli aku lau ke kusi 5 salau. Tai whāloalo. Ia lau whakarenga kui sa mau whata Ryan. Ia ko whale lau whiong. Tai ranga lei. Moli aku lau ke kusi lea. Lau whakarenga kui sa mau 5 salau kala. O inga na sa Paunga, pa kai lau whionga ni miska maron malue. Ia alo mai o lau ko whale. Miska wa. Paunga dai o le. Ia leo mori aku lau ke kusi 5 salau. Tai whāloalo. Ia lau whionga iongo o le miskawa o ma se elo whange o le makua dai ki. Penga ko alima e whai aonga le makongu. A mole mole. Wawe foni ngai meu whao so koe malkansa. Ko whale lau whionga. Mo mori aku ma 5 salau. Ai wakusi se whai aonga e wha ako ai ko ongo whai aonga. Tai. Ua le atu ngalu sa le aula. O inga na sa. Ia e ui ai leo. Lalkai maile. Kalenga ya se umuli le whionga le miskawa o kalonga. Ia se umuli. O kako ungu ngewa o mai. Ko whale na o whionga. Tai manatu le. Kia kongo inga. Oye. Le wa moli aku lau ka kusi se wa moli 5 se lau kala. Tai. Ia lau whionga ang seaka. Ia alo mai ko whale lau whionga. Tai whāloalo. Ia lau ko kusi le 5 se lau kala. Tai whāloalo. Matuku ma whatamane. Ia le jumano. Ia masinga lupe makes. Ia alo mai. Ko whale lau whionga. O moli ang foli ke kusi 5 salau. Tai. O inga na sa. Ia lau whionga ni skafu I maunga maiawa. Ko whale lau whionga. Tai. Mene pa. Pau moli aku lau ke kusi 5 salau. Tai whāloalo. Tai ranga lei. Ia lau whionga ni miska mo e whauo.
Ia ui ai leo ia i. Ia ka penga foi lau ko fa. Ia malau ke kusi ali masalau. Tai mau. Tai yang ada lei. Ia langa ia ka lo ka pie se ale ai se de pi. Inge ngalo langa lewa umar sa fa inga mo mo wa wa. O fa le lo fio. Tai E kukusa uma ko ie ke fu fa pe fa piko mangu ya kas. tai O fa le lo fio nga va. tai manatu le fiong de mista. Ai ke le lunga lava fa ku eska ko fa mai. Ia le amako wo mai le sa fa inga. Ning skala lang. Ba kai ale. Ko fale ngua makua ilanga melele mangai o kirkilo aku maku o sa fainga fa fika ye ke el kama ko fale lo fioma ni skala lang o fikalenga le kulava langa la falafa kunga o le sale aula Dia la tai de. Moli aku lau ke kusi wa paula kiki lalo ka ko fuale bo kon selau Tai yang lei. Tai mau. ya lengo ko iga makua ele ia isko ingo kea ngai fainkale sau fainga ko inga kea peako Tai ya laku lau ke kusi le kea saulis oye ya ko fale a lo tionga li skala lango sala paulo ya lo mai tai falu. ya lo ke kusi le habe yo ia la o fianga ni skala lango tau fua ia la ko fale Tai ia la o fianga le kinganga mka fai ia ko fale le kinganga ia leo moriaku malau ke kusi tai falu. o se lau kala Tai yang lei. Ui. Tai mau le jumalo. ia mui la ufiong al miskala lango mui sioge ia lo mai ko fale la ufiong Tai falu. ia la ufiong al miskala lango le lua ko fale la ufiong Hai. Tai le o moriaku lau ke kusi ko se lau tai falu. ia lau kalenga fiu falo kange ia lo mai ko fale la ufiong al miskala lango Tai tai ke fa kupu mar ke fa kamari. Fa no lo maurunga i. ia le wo mereka ko fasolonga
Fionga sui fong kalai. Fionga ya fa masanga. Ya alumai ko fale lo fionga. Tole fale le mu. Fale le o la malang. Abe yo moni ayo. Ya lau kalenga. Di le ku lau kalenga la mea. Ya alumai ko fale lau. Yo mal di skala malang. Fa no lo le tu. Ai la lei. Moni ak foi lau ke kusi. Ya lau fionga mi kuangai. Ko fale lau fionga. No. Dai. Moni aku malau ke kusi le ko se lau kala. Ia lau fionga kai kuave. La faikele ia alomai. Lau fionga mi skala molango ko fale lau fionga. Dai fa lo. Ya. Ola ko kusi le ko se lau. After fa lo. Ya lau kalenga le vai ki siaka. Ko fale lau fionga mi skala molango. E mo moli ak foi lau ke kusi ko se lau kala. Dai la lei. Dai ma au. Lau fionga yo lu pukea mi skala molango. Ya lo mai ko fale lau fionga. Ai. Ya leo mori aku ke kusi ko se lau kala. Dai. Dai ma au e tu maro. Ya lau fionga mi skala molango telefono. Ko fale lau fionga. Ege ave mo mako se pe sasi fo le nganga. Ya, sa no ang sa leu. E wa ko li or ka ko fainga malo pe le ai. E ai la se me misi. A faio ai, a wor pol. Oi ba. Sa leu la. Leu wa fa sopolia le fa no alo la malari tu mano. Kai lava. Kasau mo mai le mako kofi, o le mix kal so fu malo loi. Kau ma fai le mako ngu e ka penga sa ko ka ma fka. Ah, dia la. Au va va le mix kal so fu malo loi. O ke le ko e manga a ye isi a fiel fa mai. O mo me ka penga mai le si aso e fa ko afa mai le si aso. Ah, dia la. Dia la o mako usikaya le mako kofi. Ngai ia maua pela ko soifua maloloinga. Wa ko vala winga makiuke wa. Kofi ayo ko. O lo ko ka mafkanga lalea. E lua fe kala. E le ale va ko pule al ko inga, pe taula, pe vailima, po le al ko inga mea ia sili al ko kama markamako. Tai. Ole sa le aulo kama fkanga manga ia nga wa sa. Langa lava le mele anga le makiva. Anga le mele anga le makiva kama ai. Ya, awaia. Ma siasi ngai ka au. Au vai ngai ngu mar ngai ku mano. Ya, awaia le au foi ma kau fangape. A kau ma vai lava i se mesili a wal ka ko felo inga ngai ka au. Au le asa ko silsila le kau.
ia aua ia nge apo se masai o nge ngu Ie. ale kala ko ingo apela amo mai sa nga o nga ala nga ola ka mo isako o fa ku ku long kama o lo ko fa ku ku ile ku sa mo kasi e ola isa le ulo mal nge ku malo Ilava. ai u leo sa ma ko fa kalanga wa fe mai na uli al mane ko na o fionga al pale mia alofa ngia le ku fa fo ilo malos Ilava. fa fu lo soifua Bawa lau ko fa, ia kau fai puele makila male o feloa, i oso le i olfau. Awal ka po inga Samoa. Ilava. Fa manguia le kua i lau fionga wan fenga iei malkai ka ingol malo. Langa i le fai ngo fia o fai wa. Ai fai ngo fia me uma, ka ko fa moe moe le kua, e anga ko finga ma bala winga o ka. Ilava. Ia, lo fangia ko fa o pau, ako kaloa, ave ai ko fa nga. Ave ai ko fa ia ko pela ko fa ai ave vesi kele ia kango lo lau samala Dai. ai ma ko fa ku nga nga mau pela ko fa mai le ku Ilava. uku mai le langi lau ko fa awale manguio le mau ko sa mo mo kaya ia lo fangia lo lua sa se lua mu di pola ale fionga ia ko lu fangia lu nga luenga lo fenga ia ma mafa nga luenga leo vai lua ku le io le perfeka ya lua ke lua kau ai wa le kau le lei ia i wa le kau singionga ya ke ko mol ko fai ko fionga minska ngio ko fai va mo ko kiu ke mafa le venga ai mai so le malo leo kau amak ia o sai nga le fa fu lo le ku soifua Ilava. Dai. mo le malo si maleola ia o fai ngo fiele ngo fai ka ko nga le ma ka ko fea Kalo ile kuwa ukumai langi la ko fa ya lo fangia foi fio ngai mi skala mo lango lango aku la ko ngaluen Ilava. ya ko pela ko fa mai le kuwa ya wa fai o Samoa mo aka yao ya fe mai le se fa makalanga ya lo fangia ko fio ma ko malo Dai. e wa umba ka kalango aku e kele lunga lava fa ku se fa ma wa mama o kele sa fo ku la udi mani ko ma ngai ku mai ni sfal mai sa le aula ngo fia lenga feo ai fa pe va mai se fal mai o sa le ya e pude pe o e le pude ko ka ko ya bangu ya fol ngai ku ban ngai ku malo se ya fia ko smak se fa makala la ka le ke va ko le ban wala ka o ka po ngai e u ya ko le ku palo alo ku lango so le makua e mangu ia ka ko vai no fa fa Eva kai. Dai. Dai le fa lo. va o ilis Apelo manga. ya ape nga moy mangu nga ku ro se la ka la lo laf tau sis ya la o fionga pali fa kai Dai. lo laf o le ro se la ka la o ya ka la lisi fa fa o ba ko e le lo ale ku elak Dai. ia pe isi si o koe Le iku pua ma. Le vaya. Dai va o tongo ma tupua. Ka komo. ia lewa va kongo le ro se la ulea ko anga ka muli ko inga ia kupua ko ka un fai lo sa o ya kupu pe apa uku la e pa ya we la ro se la ulea ia manguia kere nge yaso mal fam boy boy Le vaya. Malo fa chai. Malele nei va engor chai au sa le aula. Amai kaur kai au ngei. Ni va ngana fkalai.
whamalo whikalai whaloano. Ua fia whaafafonga ane a whionga rere parimia, ma le ngei kua le malu, a o angi maa nie lau saungoanga le ngei kai au. A o se saungoanga e kausi maakele a wāri pa ia a wāri e lua, e fia o le maupu, fia o pesika ma usuare, malma malu le whaakufunganga, ia ke oe le pule, kufunga ko ka mai mar kufunga, anga le lei mar kufunga mi o kung. O le kai au nge, ai kai ngange pa ia maurunga wā ke vanga mai whale man malu ia kuriang. Mele mabori aku le anganga o le whaafitai. Ia i langona ma walunga nei tai au sa le aula ma le wangana vitalai. O lele ma malu le aiku le awa wari ka pua inga i le whionga le li parimia. Whonga vitalai ma le saufa inga minsta lango le nei tai au. Ma pia lea, ia, mapu mai e ngia whange ma le kaula i malolo. Pa ia ma walunga o le ngaiku. Ai sei o liwange, sei sa iris kasi. Ia wari ngai kai au, ma le whauka ukanga ua pēr mauka o Samoa, ngai yasu, ma le anganga whaaloan. Ia, e le whaingo fie le nei tai au. Kilo ku foi, nia kalanga a koa, ua ngō foi a kia ma walunga ma ua malu ka we e le so. Pa ia ma walunga le ka ku sau whainga, ia ku mumpule, ia, kai minge e whai eisu ka ku leo, ia wale maru maulunga le kumbalo, ia se mo mua kuia le maku whakau ku muange, ia lausunga whata, maru ia tui sa mau, ia, ke masala waso whapenge wa levanga oli lo kao a wale wha moe moe, wale a fio mai o sale aula mo ke vanga mai whale, ia wale nge yasu, ia i langona maa walunga e, o fio i airi ko wha, ia o se whau ko kanga malu, ia, a wale nge yasu mane anganga wha lalo. Ya, wafkai lau, lengre buanga. Pero mga kumay, wango foi. Foi le fio le alanga ko le fio ko pambia mo. Ko fe kalai. Wo si pambia mo pa ia ko ainga. Ya, mo ya, lengre buanga. Le bang ka penga la sungi. Yo mga ku foi. Fa solo e foi ka ko ngal bang sala fai. Wala wilu. Ipe wa udang fe ngai mo. Yang berpayar di kumbalo, buat kalian ngasih Allah. Ya mak foi dah, ya. Kau faham fesa Allah, gua fesa dah sungi. Dah ada ngamang ayam mah, popo kadang fesa pak. Ya mak foi ni ya, ya dah awak fikalai, saya Allah. Oh ya puri faham. Ya mak foi dah. Ya orang mengapak biafak. Ya dah kau lang kau lah umur kamar dua kali. Ada kapok iya. Bunga ya lu yo faima kai di sada ulang yas ba ulungal ba boy ko mo aku de kamaru kumalo ko no fema de kai miska ya lu ka iya bunga kai tai fata tai tela ifalo alo lau sunga fata ne ba ngor taya ona po no mata ai e lau sau no anga no po awa sale aula male ma ftanga isabai le lau ki ka fio fi maua ya la a pa faingo fier ka aso mele fa kai kelif klai fa lo no filofi ya o lewa makala ya sengal fingalo le sunga ya tu sa mau ya e kakalo aku menanga fa lo le mwenga yo fio ya se fa ko kanga ngai ka ya na fumai ya ke fa ya su ka ku pa ska ko kala ka ko kumbuange mananganga falon maro fafkai dul muenga e kad kongu ya ole alofa kuwa veral fal se foi le malangau langa mai
go fiel ka ko kayao ya la ka po ia lufi panguia le launga kai kalai lo manga ya o voyo presi sare au la peonga ba fonga ku ai mako seu ka pai male mapo fau ai alo ia o fai war prima manguia la ulaunga ya ele mga kumaulunga uleongo sala fai o leu mai a e fa kau kumbuangei ala ka o ko so ko fingalo uleongo sala fai ya malanganga fa lo dia dah tai pulono sala fai tai talai fa lo ngai kai moni lava sa nganga e se ka kai le moi manga ngak mai mau penga pe lo ku malo nga moi mak ngak porque malo anga nga moi mang ngak vele fa kai ke le ka lai fa lo ngai va engo de kai au ya e ai le manatu ma walunga o leo wa kasit fa kingo ale anga ngai kai au ya le mwenga awal pa ion moka mare sau fa inga wala fio la fionga miska e ai mga kumaulunga o Samoa o kako amakanga o kako famwe moe pa ko kuele ko Samoa kas na kako ngal lue fa kasi mai mo kako uso ai pe kai wale kau le fingalo mare fa ko kanga o ka ko le au so a Yesu a fai ka ko kile sa vali ai le amio kongu male fa mau no vinga e ka mai nga ka kile fe fan ai ai langona ma o lunga nei va enga le tai au le ngalo ne a fionga le li pandemia ma le kabineta ma malu ngi Yesu le kapua inga o ka ko uso mo ka ko ai Pafka yaku kako sau fainga miska kumbuam pule leo ko falo alo mai akia ayai langona mawalunga ngai kaya ile ma ya solai da fio mai ole kumalo yai mga kumawalunga ole a fio mai o kako uso ile kau yai fa moi moi a o ngal venga ka ko ki ngal lue fakas on fa peleo se kala solai ya le a lafu aku lo ka ko fa moi moi i lauf kalainga ape ya mesel malo la ko ka poinga o warnge yasu o se kala lea a le mwenga ngai ba enga ka ya e kumu le fa lo al mala nganga fa ftai ngila mo sila fia de ko wa mkwa mangu ngupo ie yo fanga ai par kolu baku iska anga ormu
fai wa ese lo pepe ni ngai kai au. Vai aku le fio mai le ku malor nga ngai ku markas. Pesolai lo fio nga ni palmia le fon kalai ma le manu ka penga. Se de ka wilo inga a inga o sama. O de a fio mai e nga ka kau fai kau ma fai una. Le fo inga mangingo lava awa fala kalai nga ya sale au. E fasi kep ei marpi. Ale mako ke au kilo mausonge kalo fai. Ai uilea pesolai lau fionga ni mingska lau pule lea. Inga ngai kei wau kou pe mai wa mako kani kuani. Fai ka winga leo le mako o mai. E au nga fai a koleso a maua nga po wa kasfuru lua de mea nga lafo mai el parmia. Langonga no e kaua mo mai e kapo ia le fio mai o e malo. Lau kou pule lea. Pani ma kupua ma iu le vaea ma koko. Ile se kia le pēu manu o le kai hao. O awaia, o ka kou o le ainga. O le awa o ngā lamana ngā whai mai e le la audi o le mani e koa. I le kaimi kako mai e li poi le wha moi moi ngai. Pē kou ke sa ungoa e ma manu wa. Le ala lea o le whakau makau wa. A fia sa ungoa seisi o kou ainga. Waka kau. Wani kia whangua. O le unua i a singaringe. Kanu nga fo i maina nā koe. Ka i mara sai. Ni ngā fo. Ala ka maana. Ia o le whakau ka waku lea. Ia ke o kou le uso. Wako o kou. Ia masam whai kamara nganga whaolana. Ai, ya lau kou pule lea. Sare aula. Ya. E iai le kari komu ngai le se lau whau kaukap. O sa mo o kofi. O mangi o le maka le mai le pule whawai. E kene kau whakalai sa na aula. O lea ua e whaafonga mai. E ese suwanga o le wakele o le so. Ala lea ngā o ngā wha manu nuak. I ngā ke ua e pe mai le whaakaua ku mua mapuri. A lea ua ave suwanga o le wakele. Ua koe la lafo mai le whaakaukaka. E le ko whai a whesala. O ngā wha pē lea. Singa mi nguke lama. O ngai se konga. La ua whionga ni pārimia. Ai mai se ngā kalanga I lau whionga ni whofu kalai le sui pāle mia. Pei a ngā whaafonga mai. E ui ai ngā ua uma o ngā whaakau makau. Pea whionga ni mingska ma le kāpengeka ai mai se o mingska langolanga. Au leo wa koe afe mā manga ia le maku o mai. Nā le na auri le mani koa. Lau whionga ni whofu kalai. E le se kia po I mākou ni madu o le kai au. A malele la ua whionga ni whale mia, ua kakau fo I maunga mea. Be kaurua le kunga le whaukanga sa le aula le sauwanga le whofu kalai. E kakau fo I maunga mea. Ia o le whaala kalakaku le mananganga whaaloalo. Ia le kalanga le ngei wale kai au manasu. Le o aso whapengei e mang ngaku langa kere kai au e le lau kai au. Ke le fo iaso e le la waso e kaukalaso le so. Afkai o le lava mangingo le maka o le vai de kaku wha vai en kaku sa babadi mai ai. O le alea.
o le manga ia mal kausi o ka ko ba ngofo ir ka ya ngai a fai o le wa kambua mai sa le aula ka ko sirfa inga sala in kambua ia la aisa o isa kirkiro ia le le al ka ko fai nga malo a le ko fa fonga le kangi kala sa le aula ka ma ka mo ku pulanga fai mai le manga o le wa le sofa pelo sa ma ko kala se kemi fai sa upu ai la fo ku pelo ko fa fa le punga o le fa lo aku ia le moenga ka ku ai nga fai le ma ko a wai foi ai la e fa lo aku nga le kaulo ko fa mo mo ale la ko ke fa ma popo mer ka ku ai nga o le manga ia o le me siri le mar ka u ma ko ka po ia ku ma le fionga fo fe kalai mar sui par mia ia e fa ia o e fa mo ka ku leo o wale fio mai o le ku malo me se le fionga le mixka ai ya la ko pule de fa ka kele la fionga le par mia ka ma le ko ko kalai e me se fo ia nga kalanga di pa ia ka ko si fa inga sa le ula wa umo nga pa yako ma ko upu o lau fa fe lo ai ma lau kalai nga ka ya o ngai ya le wa fa ai fo ya ki mani o le fa ka kanga fa pule fa vai o le fa ka kanga fa pule fa mauni o po fa le ku ma lo le o se ko ngi se o lang kilo fa pu lo le kwalima wa ma lo le fa yo le fa o le so le sa ka ya lalo li asasa bangi mai fa fonga mai le siwa loa ma fa ka pa ia e le ma sangi foi o fa pengi ai sa la ngo le fo o manga kofi de malo e ia yo nga ka o e la ngo lang ai ese ai la ma ba nga fa fai ai fa fe kai le lo fo le ku ma le manga ia le fionga le ni pa mi o ka ma le ku le o ma wai so ma ku mo au kele so ai ala le loko ngale ku kono sa nganga man fa de ngo le kinga peu ke ku pu foi le mai kai mu mangu au sa e mo ma ko kai ai ka fa ko ma fa kile le kai o au lo kai ni foi le ala mo ngau fa ka wala le ai se vi awa a kau ka kaula o po er kau kai a ka ma ka lafi na ngai ku o nga fefe le o kau fa ma ai sa le anga o lewa kau fai ike de malama ngai saua malaku wai bao a wale pa ia o le mauka ngai o le mauka Samoa pa ia isa pa ia lewa whaka lolo mai pa ia o le kumalo le nganga e maunga ngu mela momoa o lewa maano le ofe wale fia mai le ni whango mauso ni sa kuala masala ke vanga mai whale msa nuyanga a fia mai le pai a wani e lua masape skama le mapu a o le kausinga le ko o vai ko sa le aula o loko fungu pule ma loko funga pa mau ai mai se le mamanu le ku malo e o lava yalo ma fa ngau le ku fale o sa wa ma ka mai kai o fale kua foi ma kausi o le ngaka i lea o le fa fonga le fionga le ni pare mia fio ko le ka mau le ku le la audio le mali ko o pa ia masama foi ka ia wai nga lua ia mai se foi de manu de kumano o nga ngai fo manga ko marko e de ko ka ia se un po ape de fio ako le fo kalai sui pale mia min skar ka penga ka min skar ngolang o pa ia o sa bo le wa ka wa fia de manu nei pa ia le ka fa pa ia ngo manu le ka fa manu o bu masagio la ku e de ko la ia le ma sofia pe ko e pau inga de kupe fai ai o pa ia wa ka oko au se alo o pa ia mai no ba we o fa wa le so sa le aula wa o ma ma ko la uma Kai. pa wa le o le nganga fa fe kai si la fia le ku le ngalo fai le fa ka lolo mai no le basa ai le ngaka i le o le malanga mai no pe au ai se o loko kiri ya no mai a wale fioko le fionga le miska o le fai lau kusi o le fofonga o le ngei vai ma fai leo wa ko kofi yai e le fionga le di par mia le ngaka i leo ka ko fa sanga inga pe ya nga e fikalai sa le ula o le wai fai lo inga foi le ngei a mako ma le mako ka mane le sa la ko ilala ta sa idi makangi sa idi fofo wa yaku ka udia o fala ma falefu ma le apulu ko fanga wangai ade wa mai le ku le laula
A le wa koe fa foi de malos e ui ngai le ako ko. A le wa ka aka mai ako ko le nei. A le so sa le aula ma le ku malo nga nga mau ngu merkasi wa sila fia le ku nga nga fa kai. O po basa ngai le ku malo le per ku masanga madia papa ngala madia fa ko nga kama madia fa ngai lo wa ku we le fa ngai fo. A le upo fai no ma ku malo ai lo wa kiki mang wa lava mang wa whakalunga wa whakalalo i lau whaanoan. Le ai se vai pangoa e le io o iai lau whaanoan. A maka mai lava e le fionga e ni pāremia. Sui pāremia le whonga pe kalai, sui whonga kalai, mi iskāra ka penga ka, mi iskāra ngorang. Le au o iai mākou e le malo. O ai a mākou e mele ka o kangaka ngau. A wale alofa iai le kua. Wale ko kofi mai le kua, langa isi ngā ruenga lai mākou whau le kua. Mākou ke o ngā ruru e ai. Le au o ai ngā e ka kala ko ka pa ia, ore ia ore a wafa. Ia sape ska, ia e kausi ape, pola pui pui e no koko o vai kuku. O lau mo ngā lafo sa le aula. O ia e kala ngā ka, o leo e wha mau, ma e o mai le so. Ai sa, o lau kou sila sila ia wā, o le ka kalo o le pāremia, ma le ngei wā e ngā whai. O le akua o manguia. O le akua o lo iai le sosia e koe ni ingi wha ua ifo anga wha manguianga. Ma koe kau i sau kua whawha. O mea wau kou wha ngau ngau. O konga, o kupe, o a mea wau kou wha ngau ngau. Ringe yaso o lau kou sila sila, lau kou lupe pānele, le pionga le minska. Koe kau i aku e le akua. Awanga i kau i kai kasi, kai lua, kai kou. Kai a fiku, ma furi ni fiku. Ma wha manguia le akua le kumalo. Wau, no kulai mai. Ngā wa whamanguia le pāremia, whamanguia le kumalo. Sanga yange ai o le kai. A wāne whamoe moe. O le mkanga ruanga o le soifua maroro inga. Wa kele iai uku makala. E au ngalo kula i mai wāwau. Koe ka pu e a kini mkanga ruanga. Aisa, o le soifua manguia leo Samoa. Wapo le a lea mea, ma lea mea kako ke whaia ai a ngase lo lea kumu. Mo lea au ngā. O kou, e sulu whai ei lea kumu. Manguia lau kula i mai. Ia, anu mai ala mako kau ma whaiaku. O mea masangi e lea kumu, e whai whai o whai wau pule, a o whai wau whaaroan. E lea ala mako kau ma whaiaku, ku langa masangi o whairo inga. Le paia o le kumalo, o kau ma whai le fionga ni pāremia, e mai se o le kou kalai, me iskalo ka pingeka, e mai se o le ngei vaenga. O lau kou whaka mari, kasi rafe kala. Ai. O le kou whaargei a le kako i kumalo, sa le aula ma le paia ni kumalo, e lua afe kala. Sa le aula, e mamao le menga kou au wasa mai ai. Au kou vai ngau e vekarei, kou kia ngofo i rupa papa. Berea, o lau kou pātese, kou koe fo e sa le aula mamao i sa vai ni nganga e maunga, kou lu afe kala. O le kau mawhukanga arigei, mo le kou kumalo e, whakau waisa kau mawhukanga, ia ilunga o le wafu, e kasi le afe kala. Ia, sa le aula, o lunga o le fia. O leo wa koe whapopo mai le whaanoalo, le kamao le kumu le fionga le pāremia, o koe whapopo aku lo kou pasese, wa au iai le kamao le kumu, lua afe kala. Ia, sa le aula, ia, whaafikai mo lau whaanoalo, ia i mākou e le kau rau o le whaamoe moe, au o mongo mai atu. E sa ungia e le kua po isi, au ala e whaonga i ngai no mākou woro. E le alofa i leisiku, ai alofa i leisiku, ai whaamoe moe le pāremia, alofa mai a mākou. Wa akini manga iai, on me lea, o lau whaakaukanga, konu sa lau kāla, o lau fore sa laula. Ia o ngā whaapelea, sa laula, ai mai se le paia alo, e le koe whaasinia sa mākou, whai alofa foi. O le ngau kou malanga mai nunga le masa, e kau foi kou penangonga e koe kurikuri e le waa o le suru mane rua, kou koe foi ia isa vai. Kālo sia le kua, kako au lia man manguia longa sa paki a kai au. Ka la pui longa manu manu ka ko urfale pa longo. O le a longa feka lai mai.
ko makau ngai de ka ko fai nga malanga kau fai o ngai kau sanga lagi mama le pai o le kumalo le pai e ka pa au mai nga mau wala ko fa mama lu fa ko kanga sa le aula mau pe la lau u mapu e pe la lau apo apor ka ko ka le faru pon ya mai se pai o le kumalo bawar ko fa kala de fionga de mix ka de kofi lo ko kumalo ini un bailaro de lupe le curso e fo maguia lo fionga de pandemia le a ko pelo malosi ai fa kai de lo fo le ko na o fa solo maguia anga le leida ko e lo fionga de fo kalai wa fo kiu ke me paiba ai mai se sui pandemia ko fionga e mix ka ka pengeka mau pelo ko so e fo maguia anga le leida ko e mix ka ngo lango le ku fa le fo ko mix ka ko se fo yo ngai va no fa fai ya ina lo fo le ku ya mau le ona ya ma ko no na lango va no fa fai so i fo maguia sa mo po ya ma fa pena la ma ko ka fa ya ngai lo fa anga lo mori mai e ka ngo fa o ma ya ai de fa ma ko up oida ya kamare ku maro ya de ma fai o ku ai lalo ya di ma se lau ka la de mo lo fio ngai di miska so i fo maro roina ya fa kai le mo so ma ko leo maguia kai me ko ka ko waso ya upu basan e ku ar si be yari la for kalanga le sa ngo war ge yaso fa ma ko ma ko palanga ko fa lo so i fo ngo iso salo lewa fe kala yaku le muenga sale aula o upu a kaya ma le aso le ma fanga fisir fa inga fa le ainga o leo ma vai a ku vasa o lau ku fa lo e ala i ko finga le malo e a ka ko mangu ngaku le makanga o ka ko felo inga mar ka ko mafkanga le o makanga i fa sanga o upu fo nge ka ko fai le ala upu fo nge ka ko fai fangua ma maoka ka ko fisir fa i a kau lau o le fa mo vi ia le kua a kau foi lau o le fa mo ka ko ki ko fisir fa i e ka ya ma le aso ringi o leo e fikalai sa le ula ka ko avele yuka a waile mala ese nga mala ese ngei se mau ka lo fai lau fa ku inga kausi o si le loa sa mo a ko ka ku lau kausinga o ka ko ku malo e ke lei kaunga alo i whainga kāma pōpua nganga, asa i ka ku ainga. E leo lea makanga, a o kaunga unga. O lea kaunga unga, o leo ka ku whenua i le so. Ngā le momoria ku lava o le mākou whawhekai. Whawhekai kere lau kou pule ko o wawa a o lea. O wawa ua le ngā o upu. O leo o kou whakingo, le pou, o le whale o sa le aula. Le ko o sa le ula wale moko le ku le ko o le wa fao maka ko va vai me o le ko ke mafakia i le so o le kai au ngei fa kai ka po mai fa fe kai le kakalo mai e le fa ngo fier ka ku sa balinga aisha ka ko luka mai a lua felusu kasi ka uma lua felu fulima ala le finga ngalo le ku e ko mamu mo ila ko e mongi fa ko ku e le e ka ya mala so ngai fa kai kere ka ko ku malo e le ko ka wiso inga upu me umalanga le kai makali sa le ulo le mo kai vai ku ku lo lava le mo ka wale fio ko la masala ka ngangi fol fole anga au lau fa ku kanga ia fa kai yaku ka ko ku malo fa kai lo ko wa fio mai makala mai au se le o parpala malo o leo ka ko fisir fai ka ko fo ai makalangoa o angi se ka ko upula fai o leo a mai fa lo samo o le mea siri le ngā malkaua aua ko ke aku ngal o ka ko upu nga fai le makanga ele eser kala nga ngafi eser kala o kaya o ngi pa ua leo le mako ku lalo ma le mako kau le mau ia kako muri kai pea i kuranga umanga kako faso ai le a kau ke sa iri malo o umang kusia a le o umang folfola ya sa mor ngo fo ingalingi
Koe wha fo i ere kofi o kako i kumalo. Ai mā kou ke le kau mo alo, ai sea, o le kasi lea mea ngau sa vali e se ai mar kako vaenga wha whai le chapipi. Kofi o kako i kumalo. Mo ua apalo i a vao ao lea. Nā ngā luenga ngā whai vao ao. Di ma kau sanga o kau kua wal vaenga wha whai o le sa iringa o malo o wal kofi lea. Ia o la foi sau ko mai kau ko finga di ia le kua e le o le musmusunga le kua e mai lau ko kofi e ve mings ka so i fo maloloi o va o le ska ka fengo fiel ma ko va ngof io e a o fengo finga u sale ula ma le langi ma le langi lang finga ia an kanga luenga so i fo maloloi e le o se mkanga luenga fengo fie fo yang o failo ia saulo la fa lo fiu vale i au la fa ari lo ko malo si i ke me o mo lo en fa de kon ka kom kanga o le ala le au le kua nga ke kai le va mu ka ko ke ka o ko ia pe le ai so mala malama fa fo mai si la fie le kua lo ko fai i le lein kanga ben ia o le ala le nge ke wa ya ku ngalu ke au ke ko fa mo mai se mau o le mako kiuke o mako ko si me fai mere le uma mo le ku paula mo le mako kalo ia ku i mai pere mo papanga maula mai pere ula danga ele fai ngo fiel ka ko sabali o le ko ke vai mai o le kalo isi ke oki a fe me wole ngi o vai o fa malu ko ai al ka ia o lo mau pere ko vai o le ma fai la ko ngari kari fai inga le le Ioe, dango isi kemi e lea kala e vema me se ai finga ngalo ngisi o le kungu. Ia e uio lea, o leo e kai makari. Mori mai se fai fua wal kau singa o kako vanga whao fai. Ia, kai ngangi fo il kapo inga o lea fio aku a leo a sisi le mai kai ama lea o lea manga ia o me kau lia. Tanga ele wha ngalo e nga mako usava vari e kaula kaua ia sa moa. E o i lei kaula la ko wha moe moe. Ia e wha pea a inga peso poa i ma wawhea lo loa. Leo e kau mai manguia kako vanga whao fai, manguia foi lau kokua, manguia pura kua. Ia manguia foi lo lor kako a inga paula valea kako ka kalo i le kua ia wha awau kako fai ngā malanga. O kako a inga, o wha kua i le kua sa mo ukasi. E le aise me le whaia, pe a finga ngalo le kua o le me le kaunga fai. Ia, foi maisa mako kala. Alo whangia le kua lau kou kapu a inga mau. Leo a makang fa solo kulabal kako polo ke kisanga ia ai or kai se kaimi kako felo i malai ku le vai wasala mumu la nga kau fa mangingo le vala le la le kausi le ai sa ku mo fongo le ku ele fa ia le ala se kaimi kako felo i kaimi la finga ngalo el fo fe kalai e fa kingi ku la fongo le wa dimba mi fo ku la fongo ngau ai ai ngai vai su e ka kau fa mangingo le inga ia uange ia se le fe malama i fe le fe mai kuala masalama le ku ro po fe ka o ko kongu e kuala masalama la ko foi fe nga ia savai ar ka ko ku malo ka ko foi ka ko ben sawai ka ko foi lo vai ku men kafe mai ai ka ko ka penga le mar ka ko ku malo salamu ia nga va ku le ka ko ku fakasi ile ka mo umar mo fo inga ngai ile fa ki ngo ia me umma ia se ma ko kala le alo fa mai le ku pu ke le ase kam fa yakule ka ku ainga ia pa ia e o le pea la lava se fa fu mo mai fo ngai kai me ka le ko sua me se fa lo longa me so ku pase ia le umar fa ya so deri ke le pe keki o le fa so aku me umma wala ma kangol ka ku fa inga malo pa wal ko fa se mau bai ser ka po inga maui ainga ma ka pau tai ngange foi falo podo ko finga ko iai ko sale aula ia o mako fa mangianga nga ngange foi le ku vai o ki ngai fa ko makausi sa o am ka mai kai ia me si foi lo alo fa ku ka ko ma fa de nganga la ku ku pe ma ula le ula wale ma lo si fa de nganga mo ka ko ia di mari ai ku ia ba ko fa wale fio ko fenga ku mom pule ngange foi le fio nga sui par mia ia le lolo mingska ia kai ngangir ka ku ai ngol fa ku ko ile ku so sa mo kas a pelea ia ka ku oblia se fa ngol ngi beso manguia ai ka ku fe no fe so fu me manguia
Ei, au kala leo maliele, kama ikai akua. E ka fia whalongo. Le uma le fia whalongo. Pa fonga aku sa le aula ma le kumalo. Se kala le lei lea, se kala le se eki. E wangi kumalo, malo sa ngo. Umang whao aku sa mako whamkalanga kai me o sola. E le koe si se makala langa o lewa umang whau sa. Kako mafukanga ngias. Ape. Ia wa ua fia. Kai kele wa e whakalai whakumua oe. Kulea. Sa kuala oe nga masa sai ai le langi lele fio kulei nga sa kuala nga masa sai le masima. E au mangaku ia e le koe sopo sa mako whamkalanga. O lau kou whaalo mau o lunga lea. Kari ka oko le nasi a malo. Whawhikai kele lau kou whaalo alo. Ai e ene mea lenga pau. Niu le vaea. E papea ua. E iane me sas. Ia, ai whawhikai. Lau la fore e luse lau kala. Whawhikai kele. Ape, whawhikai. Langa ngau au mai o fai mai mali ko ke lo le au chau e ma me au mai ke le rompo feo mo mo e kanga ko ngiku a lo mra fo le Afkai malof kalai fa ko inga e fai pule e min skale o dia min skala molango e sengi ala ko siaki kule ATM alu da fore di masela ke ola ngi kai di masela kala fai foi la vanga fkalai fa fkai kele wa ke kari kongo wa fo elisi makai ka sihu e fengo fiel so nga mbea e le fengo fiel so nga la fa ukang e mba wa pe la fa ukang wa ka singo ainga al ka kongo fasili i ai mol fe au mol ngal wenga le ko manguia nga yasu dan media ko ngalo ka ore ngingi fa kasi ka ko Le tamā lo mātou wali'i o Yesu Keriso, o le tupu o le langi ma le lalolangi, o le tufunga ma le matai sau o mea le uma, o le pule ao oe le lalolangi, o le atua o le fuafuaina o le tangata, o le pale ali'i o au ngaluenga mamana. O le tufunga ma le matai sau o mele le uma. E mawae tupulanga ma fotu ai mai anga. Ai tu mau lava oe le tua malo wha maoni. Wa mātou sa afi le neitai au fau. Ma le nei aso fau wa e fuai mo i mātou. E whao popo i aso faita wina o lo mātou wola. Mātou whātasi manisi o lo mātou atunu.
Se I whaalia le nganga o le whaftai ma le whamanu. A wan sa tapuai. Matu I le muli papanga. A o tu sea lo matou tamā. Nea fionga le pale mia I tonga fitinga o le tino. Te tai au le nei. Aleluia whaafitai le tua. Se I o matou momoli I ate o ele nganga o le whaafitai. Ono o mea sili wa e saunia moi mati. Wharia pea lo mamanu ma lo matango. E ala I lau whanau whaatua I le nei lalo langi. E uia ina whisaua ina I whainga tā ma pua ngā. I le tau whaaleanga ma le tau whai. A lo o manu ma lo pea lo file mu. I le awhionga I te maa pale mia. Ma le whainga ma lo. Ai mai se o mātou wa uponginga. Mātou tu whatasi a wā le wha lia o lauwhina ngano. Pa mangalo I o mātou se. Tele o mātou wha le tonu e te sila fia mea uma. Alo mātou wha naunga e iari taimi o le a mātou ta ampe. Tuli loa I mātou le mana o lau a whinga. Alofa ngia toenga o maftianga ne a fionga I le pale mia. E tua e le mawhai na whatino ina lo matou wala au. Pe a le atu atoa lo matou manosi. Alofa mai. Ia iai lau wha malo longa. I lona soifua. Ai maise le whainga malo. Po ai mai lo wami o tonu. Mātou te whai ai lo fina ngalo. Ai awa e loto ai le tia Apollo. Whamanuia le tu malo o malanga mai. Le lato to ese malo lato foai. Ono le nganga o le whawhitai ma le fia. Whamanuia e laua fionga. Saunia I mātou mo lo wasata e au. Ta pena ina I mātou le whiawai ma le malanga. Tau nuu I ainga. Pa pena na fo I ate o ele viinga. La ia tu mau yo mātou lunga o malawa le manuia tele o ele atu le te maa le alo ma le nganga pa ia. Nei maso mai whaavavau lava. Amen. Kakuwadi lang ay. Kakuwadi sa bay. Ole a whaile kong. Langa kakukuwe le sa. Ole a kaku whaamawai fo. Ia la koe anga ia kuile wafu e. Sa iria ku se avangoa mo. Moku sa la whai. E ngā whea le kuangi si avangoa ka koke. Koe mafuka ma whailoa iei. Pamuri mai le kako ainga ka peneta ma kako mang fa faisi pesi kako kala le fa tai. Lana pele o sama